Amiga, por favor, recio para que se vea todo. Y no me explorara. Me pareció una experiencia excelente para salir con amigos o familia. Estuvo excelente, la verdad fue una buena oportunidad para convivir pues con la familia y además hacer un poquito de turismo, ecoturismo más bien, ¿no? Para cuidar las playas de aquí, de la región. La Cayacana me pareció excelente esta aventura, nos divertimos mucho y queremos que se repita. Gracias a la Dirección de Turismo y a la UPOC por esta gran experiencia. Y la verdad estuvo excelente, hay que volver a hacer otra.